Мах та уал рахизӕм нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Бердскы театралон архайджытӕ ӕмӕ артисттӕ сарӕзтой комкоммӕ бастдзинад Дзӕуджыхъӕуимӕ, цӕмӕй иумӕйагӕй аныхас кӕной Хуыгаты Георы сфӕлдыстады тыххӕй. Бынӕттон театралон архайджытимӕ Хуыгаты Георӕн уыд фидар бастдзинад. Зындгонд режиссеры аивадыл та ногӕй ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы хӕлардзинады хӕдзары. Архайдтой дзы театры минӕвӕрттӕ, драматургы хиуӕттӕ, йӕ чызг ӕмӕ йӕ бинойнаг. Ӕрымысыдысты Хуыгаты Геор ирон театралон аивадӕн цы стыр хӕрзты бацыд, уый тыххӕй. Мысӕн бон дӕр ӕй зӕгъӕн нӕй, уый тыххӕй ма куыддӕр Георгий Доментьевичы тыххӕй ныхас райдайы, афтӕ йын йӕ хорздзинӕдтӕ адӕм ӕрымысынц, куыд хорз адӕймаг уыди, куыд рӕсугъд адӕймаг уыди, куыд дзӕбӕх фыста ӕмӕ адӕмимӕ куыд куыд рӕсугъд куыста. Ӕмӕ абон ӕрӕмбырд стӕм Бердскимӕ нӕм ис мӕ ныртӕккӕйы уынут ахӕм равдыст, комкоммӕ равдыст ӕмӕ нӕ зӕрды ис мӕнӕ бацамонын, равдисын уыцы адӕмӕн, кӕдон ӕй нӕ зыдтой Георы.